Aquí te mostramos 7 maravillas naturales, magníficas, seductoras y encantadoras de la isla de Cuba. Valle de Viñales. Ideal para el turismo ecológico. Ubicado en la provincia de Pinar del Río, que es la zona más occidental de Cuba. Se encuentra en el municipio de Viñales, una de las regiones más emblemáticas de Cuba. Este valle y gran parte de la sierra que lo rodea fue aprobado en 1999 como Parque Nacional y, en diciembre de ese mismo año, fue declarado por la UNESCO Patrimonio de la Humanidad, en la categoría de Paisaje Cultural. Posee además la condición de Monumento Nacional, que recibiera por resolución el 27 de marzo de 1979. En donde el viajero tendrá la posibilidad de realizar múltiples actividades y excursiones que le permitirán disfrutar al máximo de su estancia en esta región cubana. Caverna El Panal. Con 1500 metros de recorrido, forma parte del entorno de Mogotes. La entrada se localiza en una pared vertical, donde la escalada en roca se impone como herramienta de acceso. Ubicada en Valle de Viñales, donde se encuentra una verdadera maravilla de la espeleología cubana, con formaciones cristalinas y restos fósiles de animales extintos. Se pueden encontrar hermosos mantos, flores de dalias, corales y lagos de aguas transparentes. Cueva Saturno. Se ubica en el pueblo de Carbonera, en Matanzas. Los viajeros, al descender por una hermosa gruta, encuentran a un lago de una profundidad de 18 metros de aguas tan cristalinas que es posible ver el fondo, en donde es posible bucear y bañarse bajo las piedras de estalagmitas y estalactitas que adornan las paredes y el techo del lugar. Caleta Buena. Una de las mejores playas de la Ciénega de Zapata. Favorecida por la naturaleza, consiste en una franja de arena fina protegida por arrecifes, donde existe un amplio y apacible espacio para nadar, observar el fondo marino o hacer recorridos en bicicleta acuática sin la constante molestia del oleaje. Gran Parque Nacional Sierra Maestra. Lo forma la región montañosa de Sierra Maestra, abarca el territorio de las provincias Granma, Santiago de Cuba y Guantánamo, una gran área silvestre y posee el relieve más accidentado de las regiones montañosas del país. Su más alta elevación es el Pico Turquino con 1974 metros sobre el nivel del mar, el cual se sitúa en el corazón de la sierra. Salto Sendero de Vegas Grande. Paisaje natural protegido Topes de Collantes, Sancti Spiritus. Es una inmensa zona protegida del centro de la isla. Cuenta con un 45% de aves endémicas del país, lo cual lo convierte en un paraíso terrenal de extraordinaria belleza, todo gracias a sus excelentes condiciones climáticas y su relativo aislamiento geográfico. Cascadas El Nicho. Increíble y asombroso ecosistema situado en el Parque Guanayara, en la provincia de Cienfuegos, en la Sierra de Escambray. Allí descubrirás decenas de saltos de agua y estanques naturales, donde el verde de la vegetación, los ríos, las cascadas y los pintorescos pueblos campesinos se funden en un óleo perfecto que identifica a uno de los parajes más bellos de Cuba.